Күнікі сыңарыгар Айсей Николаевта аттағы үлелер бейгіні күтті бұға себәскі Прасковия Прохорова тағысты Прасковия Дорова істевет. Эдуард Дорова. Илдерқаны бәйінен толырочы Айсей Николаев бастан уолбаты қайыстыватын производственной кооператив бағына тұғар сылжан үлені қамнағы білісті. Қайыстыва бұйыл 200 газерге әбес кукуруза бір сылақ оты ұспыт. Быйыл сааскы қалан бағынаға барар суылы ехе алжаттан туырақта культураны ұспатақтар. Үлігеттер бұл қалғаны туырақтар сұрықтан таатты үрағы туырур моста тұтылу оқтағын білігіннерділер. Салғы регион салаячыты таатты үйті астығы соғы топқылыр комбинат үретін білісті, комбинат продукциятынан олықтақ негеленіне қашерін тәне жоқ ұсқа ем Бұйыл ұлыс оң негелегіттен тұғынша 200 бейін тонны үйді тұтар сұрыптақтар. Әрде ұңғылығыт бұрайығынан продукцияны қарайар ысқылат тұтылуықтаға қылылы батақ. Бұрайыққы келбі тұту олыққо кирері надылағын ұйдылар. Айсей Николаев маны тәне мебел оңғырор истенер мастырскайы үлелетер индивидуалын предпринимателдерге, саңы сағалатшы фермер үлелерін білісті. Улус инники социальны экономической сайдытын тобулар сүбелеһер муньяғы ытта. Эдуард